Aitäh! Ma tõesti ei tea, kas kontrollid jäävad ja ainult kontrollid ja ülejäänud on töötud, aga see, millest mina tahaksin teile rääkida, on tegelikult lihtne. Ma tahaksin rääkida ametitest, mis on justkui imbunud meie ellu nii, et me ei ole neid märganudki. Kui seda tänast päeva ette valmistasin, kui mõelda selle peale, et tõepoolest neid 10 aastat tagasi polnud, täna nad on meie keskel. Aga veel rohkem tahaksin teid täna mõtlema panna 2 pudelikaelale, mis on OSKA seniste uuringute baasil andmete kogumise, intervjuude tegemise ja ühiste arutelude tulemusel meie lauale tulnud. Kindlasti ei ole need mingisugused valmis tõdemused, need on pigem väikesed signaalid millestki, mis meile tundub, et on õhus. Ja tegelikult on selle tänase päeva eesmärk neid signaale koos teiega arutada ja mõelda nende peale, et kas need on midagi sellist, mida me peaksime täna võtma ja midagi peale hakkama või midagi sellist, mis on paratamatud ja neid me muuta ei saa. Aga enne kui minna nende ametite juurde või pudelikaelte juurde, siis 2 pudelikaelale mõeldes tuli mulle meelde selline lugu mu 2 tõetütrest, kes mõni aeg tagasi, kui nad olid kusagil 10, 8 või 9, 7, kusagil nii, me olime suvel maal memme juures ja nagu pullerbis on vaja, et lapsed lähevad poodi. Teate ju seda lugu, et jupp, paremat suitsuvorsti ja Inge, kuidas see meil käis? Ja oli neilgi nii, et lugesid sõrmede peal kõik asjad kokku, 5 asja oli vaja tuua, tulevad tagasi õnnelikud, tädi, me ei unustanud mitte midagi ära, aga 1 sõrm on püsti, aga 20% hapukoort ei olnud. Aga ära muretse, me tõime 20%. Et mul on nende 2 pudelikaelaga natuke selline tunne, et olge palun heatahtlikud ja võtke neid kui 20%, et üheskoos saame ehk neile luule liha ümber ja saavad neist 20% hapukoored. Aga algusest peale, et tõsi on see, et me arvatakse, et seisame väga suurte muutuste lävel. Alles mõni päev tagasi tutvustati McKinsey uuringut, mis räägib sellest, et 4. tööstusrevolutsioon on meie ees. Ma ei hakka teile seda pilti selgitama, olge head ja vaadake neid aastaarve ja neid numbreid. Aga selle pildi mõte on see, et me tegelikult nende muutuste sees elades ei pane neid muutusi tähele. Nad saavad meile omaseks suhteliselt kergesti ja ei tule ju niimoodi, et ühel päeval sõidab rongiga Balti jaama uus koormatäis uusi ameteid, et tere, siin ma nüüd olen, õpetage mind või pidage mind, et need uued ametid tulevad tasapisi ja eelkõige esimese asjana läbi oskuste. Uberi autojuhid. Aastal 2008 Pariisis külmal talvisel õhtul 2 sõbral taksot mitte saades tekkis mõte, et see asi võiks lihtsamini käia. 2 aasta pärast 2010 oli San Franciscos mobiilirakendus valmis ja Uber sai alguse. Tänaseks on Uber rakendusena kasutusel 60 riigis, 600 linnas. Eestis küll vist ainult Tallinnas. Kas Tartus on Uberit? Aikos, keegi ei tea? Ei ole, selge. Siis on õige see, et ainult Tallinnas. Uber annab tööd inimestele, kes igapäevaselt ei ole autojuhid. Midagi sellist, mida me 10 aastat tagasi ei osanud ette kujutada. Või siis siin kõrval uhke masin, mis käesoleva aasta novembris hakkas sõitma Pariisis, mille erilisus seisneb selles, et see on 100% autonoomne elektritaksoauto, kuhu mahub sisse 1-6 reisijat, mis sõidab ise ja esimest korda kesklinnas, tal ei ole eraldatud rööpaid või eraldiseisvat sõidurada,
nagu seni on harjutud isesõitvate autode puhul nägema. Ta liikumiskiirus on 50 kilomeetrit tunnis ja ta suudab sulanduda iseseisvalt Pariisi kesklinna liiklusesse. Seal ei ole rooli, juhtimispedaale, aga ometi keegi kusagil jälgib selle isejuhtiva auto tööd. Need ametikohad on ka uudsed ametikohad, mida ei olnud 10 aastat tagasi. Või siin all on droon. Droonide kasutusala laieneb väga hoogsalt. Rootslased katsetavad kiirabidroonidega, et viia kohale kiiresti elustamisvahendeid sinna, kuhu ligi ei pääse kiirabiautoga. Islandlased viivad üle 2,5 kilomeetri pikkuse veekogu lahe teise serva hamburgerid ja õlut. Iisraelis katsetatakse koledamaid asju, milleks on relvad. Ja ka meil, nii metsanduses kui põllumajanduses, leiab droon järjest laialdasemat kasutust. Kevadel oli uudis selle kohta, et Lääne-Virumaal leiti metsast kadunud inimene tänu droonile. Pilvetehnoloogiate insenerid ja tehnikud. Kui 10 aastat tagasi keegi teile ütles, et ta on pilves või töötab pilves, mina oleks küll mõelnud, et kas on lendur või on lihtsalt laksu all, eks? Et täna pilvetehnoloogiaga seotud erinevad tegevused, nii riist, tarkvara kui teenuste arendamine, väidetavalt Ameerikas kasutavad seda pooled ettevõtted, neid lahendusi, ja arvatakse, et aastaks 2020 IT-sektori käibest 60% tuleb pilvetehnoloogia erinevatest rakendustest. Jüri, kuidas see meil võiks olla? Oskad sa hinnata? Kas sama kiire kasv? Veel kiirem? Okei. Mobiilirakendused, äpid. Milliseid äppe on teil täna telefonis? Kes julgeb öelda? Mis tuleb ette? Marge, mida sina kasutad? Taxify, tellid taksot. Mina ka. Mida veel kasutate? Veisi kasutad hommikul, et vältida ummikuid. Jah? Mida veel? Endomondo oma sammude mõõtmiseks ja spordi tegemiseks näiteks. Või erinevad lahendused ja rakendused ka ühistranspordi parimaks lahenduse leidmiseks ja piletite ostmiseks, teepilet näiteks. Või Eesti linnud rakendus, et kuulata, mis lind mul kevadel aeda lendas, et aru saada, kes see on. Kas see on, kes neist paljudest. Et me oleme harjunud kasutama neid rakendusi ehk äppe oma telefonis igapäevaselt ja tõepoolest ei olnud neid 10 aastat tagasi. Et esimesena siis tuli iPhone turule 2007, pisut varem Android ja täna, 10 aastat hiljem, on siis pooltel maailma elanikel nutitelefonid. Ja selle pildi peal see pilt on huvitav sellepärast, et ärge otsige Eestit, et Eesti on valge, Eesti ei sattunud sellesse infokogumise projekti. Aga huvitav on see, et tumedad kohad on, kus kõige rohkem on äppe, on siis Kanada, Põhja-Ameerika, Austraalia ja huvitaval kombel Lõuna-Ameerikas Tšiili ja mitmed Euroopa riigid. Sotsiaalmeedia ja sotsiaalmeediaga seotud ametikohad. Kes oleks võinud arvata, et kui Facebook tuli 2006. aastal, et siis aastal 2007 tegelikult me räägime sellest, et turundustegevus on kolimas Facebooki, värbamine on kolimas Facebooki, kliendisuhted on kolimas Facebooki. Miks? Sellepärast, et inimesed on seal. Seal, kus on inimesed, seal on turg. Facebookil on käesoleval aastal 2 miljardit kasutajat. Ja huvitav on meil see, et 2 aastat tagasi, 2015, oli see 1,5 miljardit, ehk see kasv on täna veel ka väga suur. Ja talle järgnevad siis sotsiaalmeedias YouTube ja Facebooki Messenger, kus on kõigis üle miljardi kasutaja. Ja YouTube'i
1,5 miljardi kasutaja juurest jõuamegi uue ametini, mis on YouTuber. Ehk et need inimesed, kes siis videosid üles riputades, erinevaid sponsorlepinguid sõlmides, tooteid reklaamides, sellega endale raha teenivad. Ja jällegi, esimene video laaditi üles alles 2005. aastal. See tundub, nagu ta oleks olnud meil kogu aeg olemas, YouTube, eks? Me unustame nii kiiresti, et seda pole olnud. Üks huvitav fakt on veel see, et YouTube'i kasutajate seas suuremad kasutajate grupid ei ole mitte kõige nooremad, vaid 25–44 vanuses inimesed. See oli hämmastav fakt, mille ma leidsin. Järgmisena tulevad mul uue ametina tööõnne spetsialistid. Enne kui ma hakkan seda teile lahti rääkima, ma tahaksin lugeda teile ette ühe kommentaari rahvuslaselt, kelle kommentaar on Vikerraadio veebis selle aasta 1. septembrist. Ja ta ütleb nii, või kirjutab. Kuulsin täna Vikerraadiost esmakordselt ametinimetust tööõnne spetsialist. Jaa, ametinimetus on tõesti uhke. Arvatavasti on selline elukutse nimetus kasutusele võetud Euroopa Liidu nõudel, sest vaevalt meie ametnikud ise selle lolluse peale tulid. See on üsna tüüpiline suhtumine sellisesse tööõnne spetsialisti, jah? Et ega ta meile harjumuspärane pole rääkida õnnest ja sealjuures veel spetsialistist, aga on ta ju välja kasvanud organisatsiooni personali strateegiast, organisatsiooni kultuurist, kus tegelikult olude sunnil püütakse leida ja hoida neid paremaid, et tegelikult edukalt hakkama saada. Ja õnneuuringud kui sellised on käima läinud üle maailma ÜRO juhtimisel või eestvedamisel ühena mitmest erinevast variandist siis 2012. aastast ja lisaks siis SKP-le ehk sisemajanduse koguproduktile elaniku kohta mõõdetakse siis veel riikiti oodatavat tervena elatud aastate arvu, sotsiaaltoetusi, kodanikuvabadusi ja korruptsiooni levikut. Ja 2017. aastal oli selles pingereas siis kõige õnnelikumad inimesed Norras, Taanis, Islandil ja Šveitsis. See oli esinelik. Mis te arvate, kus maal oli Eesti? Te küsite, palju riik oli, ma ei mäleta, aga ma tean seda, et Eesti oli 66. Ja kõige kibedam oli lugeda seda, et Läti ja Leedu olid 40-ndates, et see oli valus lugemine. Nii, ja miks see õnn või õnnelik olemine töökohal nii oluline on, et see ei ole ju mingisugune hipsterite viimase aja väljamõeldis, vaid tegelikult ongi väga selgelt ja ratsionaalselt aru saadud sellest, et õnnelikud inimesed on efektiivsemad. Nad puuduvad vähem ja ei lähe ka ära. Ehk et ja vastupidi, õnnetud inimesed, mitte rahul olevad inimesed teevad ettevõttele väga palju kahju, kaasa arvatud siis ettevõtte maine. Et see on ju ka tänase päeva meie üks meediateemasid, mis laual on kahjuks. Ja selle tööõnne spetsialisti ametikoha või sellise mõtteviisi, et inimesi on tegelikult vaja hoida, neid, kes meil on, muudab järjest olulisemaks see, et meil ei ole väga laiutada nende inimestega, kes pärast meid tööturul tulevad. Ma panin teie ette pildi Eestis sündinud inimestest, paljudele ma olen seda juba näidanud, aga mulle on see pilt nii kõnekas ja ma sellepärast tahan teile uuesti seda näidata, ikka ja veel, kes on juba näinud, et seal pildi parempoolses küljes on aastal 1919 sündinud inimesed ja vasakpoolses küljes aastal 2016 sündinud inimesed. Ja te näete seda, et sellel skaalal on siis numbrid. Te näete seda, et reeglina või enamasti on siin 20 000 juures olnud Eestis sünnid, 15-20 000 vahel. Esimene väike auguke ja kukkumine oli teise maailmasõja järel, siis taastus sündivus uuesti 20 000 peale ja 70-ndatest kuni 80-ndate lõpuni, kus me täitsime maa lastega ja laulsime lapsed südamesse ja maale, oli 25 000 last meil sündimas aastas
järgmise 10 aasta jooksul kukkus see 12,5 peale ja nüüd vahepeal tõusis küll 16-ni, aga täna me tiksume 13 ja 14 000 juures. Ja selle pildi peal on väga selgelt näha see, et sellist olukorda ei ole Eestis terve sajandi jooksul olnud, et meil järeltulevat põlve nii suurel hulgal jääb vähemaks. Ja nüüd on teie ees see sama pilt ja numbrites on kasutatud Eurostati viimaseid prognoose. Seetõttu on meie numbrid natukene muutunud, sest Eurostat on võtnud arvesse ka rändearvudes toimunud muutused. Et kui mõni aasta tagasi oli meie ränne selgelt negatiivne, siis viimastel aastatel näitab tagasitulijate arv kasvamist ja tagasitulijaid on rohkem kui minejaid. Oli mul õigus, Inge? Ja siin on siis samamoodi vanused, aga nad on 5 kaupa punti pandud ja need 2 helesinist joont on vanusevahemik 20–64, mis on kõige kuldsem tööiga ühest küljest, ka teisest küljest on see ka meie Eesti konkurentsivõime kava Eesti 2020 tööhõive määra eesmärk sellesse vahemikku säätud. Ja see sinine joon näitab aastat 2015, siin on see demograafiline auk, ja see näitab see oranž joon aastat 2040. Ja kui me nüüd mõtleme seda, et kui vana mina olen aastal 2040, seda on lihtne teha, liida 23 tänasele vanusele juurde. Ma ütlen ausalt, et mina olen siin. Igaüks saab mõelda, kus tema on. Ja vaata, selles olukorras oleme me, et pensionäre on tollel hetkel sama palju kui praktiliselt kui töötegijaid. 20–64 aastaste seas jääb vähemaks 95 000 inimest, mis on üks Tartu linn või Pärnu, Viljandi, Rakvere, Kuressaare kõik kokku panduna. Ehk et meil ei ole enam ruumi või mahti ütelda inimestele, et ma sind ei taha, ma võtan teise. Ja kui siia juurde panna siis veel see, et need noored, ja mitte ainult noored, vaid noored ilmselt võib-olla on täna katalüsaatoriks, aga ka täna töötavad inimeste ootused muutuvad nii töö tähendusele, töö sisule kui ka töökorraldusele. Oodatakse enam enesearengu ja koolitusvõimalustega seonduvat tööd, paindlikku tööaega, mis võimaldab aega ka hobidele ja perele. Ja kui siia panna kõrvale noorte nutikesksus ja see, et uus teadmine on kliki kaugusel, väga heade ülikoolide tasuta kursused, ma ei pea kodus diivanilt tõusmagi, nad on mul siin samas, minu masinas. Ma ei pea istuma koolis pikki loenguid ja kuulama võib-olla vahel igavat juttu, vaid ma saan selle kätte ise siin ja praegu. Ja võib-olla seal vastas on konservatiivsem koolikeskkond, võib-olla ka konservatiivsema töökorraldusega ettevõte ja noored hääletavad jalgadega. Senisest 11 uuringust kõikides valdkondades on valdkondi ja erialasid, alavaldkondi, kus noorte katkestamine on väga suur. Mida sellega teha? Näiteks energeetikas on viimase 5 aasta jooksul vähenenud sisseastujate arv poole võrra. IT-s astub küll sisse väga palju noori, see on väga populaarne. 3 aasta keskmine, kui ma õigesti mäletan, oli 2600 ja lõpetajaid oli 3 aasta keskmisena 1200. Ehk et sisse astus rohkem, kui tegelikult tööturul vaja on, aga välja astus oluliselt vähem, kui täna oodatakse tööturule kvalifitseeritud tööjõudu. Et ma tahaksin tänasesse päeva anda kaasa selle küsimuse, et kas see on epideemia, millega peaks tegelema, vaktsineerima, või on see uus normaalsus. Sest see olukord on ju selline, mida ei ole võimalik lahendada ministri käskkirjaga või määrusega või Euroopa direktiiviga. Siin on vaja nutikamaid lahendusi. Ja oluline on see, et tegelikult kõik osapooled, nii
need, kellest sõltub see, kuidas koolisüsteem ja kool on korraldatud, õpe ja õppimine, kui ka need, kellest sõltub see, kuidas töö on korraldatud ettevõtetes, minu enda organisatsioonis, saaksid aru, et ei ole alati ühel poolel õigus, vaid ilmselt seda tõde tuleb otsida koostöös. See on minu esimene selline pudelikael või murekoht, mis on tulnud välja meie uuringutest. Teine seondub tehnoloogia arenguga. See siin pildil on Pepper, et inimesi jääb küll vähemaks, aga õnneks tõepoolest tulevad robotid ja võtavad siis paljud meie tööd enda kanda, teevad osa meie töödest lihtsamaks. Ma Pepperist pikalt ei räägi, sest meie aeg hakkab otsa saama. Aga küll aga sellest, et uue olukorra toovad meile kaasa uued energiaallikad ja arvatavasti või arvatakse, et päikeseenergia, mis on viimase 4 aasta jooksul vähenenud 40%, kui see veel pisut langeb, siis muutub see energialiik kättesaadavaks meist väga paljudele, mis toob kaasa täiesti uue olukorra, kui me toodame ise tarbijana endale elektrit ja meie toodetud elektrit jääb meil üle ja me saame seda müüa tagasi ka võrku, mis tähendab seda, et elektrivõrk peab olema tark võrk, mis liigub mõlemat pidi, nii meile sisse kui meilt välja. Ja targad seadmed ja uued nutikad süsteemid on meile kättesaadavad tegelikult täna juba ka nii targa kodu näol, kui siin sõidab ringi põllu peal üks silo hekseldi, mis on nutikas, ma saan aru, et see tuli sellelt suvel Kesk-Eesti põldudele, ja silo sisu analüüsimine toimub automaatselt online'is sellel hetkel, kui teda siis sealt läbi masina lastakse, et mõõdetakse ja analüüsitakse silo kvaliteeti. IT on kõikjal ja kõik muutub tänu sellele. Ja paradoks on see, et tehnoloogiliselt keerukamaks muutuv maailm toob kaasa selle, et erinevatel elualadel oodatakse nende tehnoloogiliste oskuste omamist. Näiteks masinametallisektori uuringu lõpus ütlesid ettevõtjad, et lisaks 4. tasemele, mis on meil siis selline tavapärane korralik kutsehariduse tase, et lisaks 4. taseme lukseppadele oleks meil vaja, et nendel poistel oleks ka seadistaja oskused. Koolid laua ääres ütlesid vastu, aga vaadake, meil on selline lugu, et need, kes meile tulevad, et me ei suuda hästi neid 4. tasemelegi välja putitada, et eelnevalt haridustasemelt tulnud on kõigepealt vaja takka harida selle poolest, mis eelnevas haridustasemes tegemata jäi. Samamoodi räägivad kõrgkoolid, et tehakse järeleaitamistööd esimesel kursusel nendele, kes tulevad õppima ja mitte ainult tehnilisi erialasid või tehnikaga seotud erialasid ja reaalaineid, vaid tegelikult ka humanitaarid räägivad sama juttu, et on vaja teha järeleaitamist eelnevale haridustasemele. Ehk et neid justkui koolis, kes tahaksid, keda peaks ja võiks koolist välja saata madalamate kvalifikatsioonitasemetega kui 4, ehk siis 3. või 2, nendele justkui tööturul jääb järjest vähem kohti, aga koolidest paistab, et neid selliste võimetega noori on justkui rohkem. Ja vastuolu PISA tulemustega, et 2009 ja 2014 PISA tulemustes oli väga selgelt näha see, et loodus- ja täppisteadusi tugevamat läbinud noored, kes näitasid tugevamaid tulemusi, ei olnud huvitatud edaspidi rakenduma seotud erialadel. Ja need noored, kes oma tulemustes olid nõrgemad, olid jällegi huvitatud valdkonnas töötamisest. Ja kui nüüd kokku panna see, et LTT valdkonda ehk loodus- ja täppisteaduste valdkonda kuuluvad ka IT-erialad ja meditsiin, siis võiks olla hüpotees see, et need tugevamad, kes on LTT-s ja teevad PISA tulemusi väga hästi, lähevad õppima IT-d ja meditsiini ja need nõrgemad tulemused lähevad siis õppima teisi erialasid ja meil ongi põud inseneridest ja tehnika ja tehnoloogiaga seotud ametitest. Et lõpetuseks ma tahan panna sedapidi küsimuse lauale, et mida me muutma peaksime,
kui me tõmbame paralleeli nüüd rongidega, et selle pildi peal on uued porgandid. Porganditeks kutsutakse neid ilusaid oranže ronge, mis valmistati Stadleri tehases. Aga selleks, et neid Eestisse tuua, oli vaja neid katsetada ja katsetada ei saanud neid Šveitsis, kus neid tehti, sest seal on teistsugune rööpavahe. Neid katsetati Poolas Valgevene piiri lähedal, sest seal on pandud lisarööbas ja oli võimalik siis ka teise rööpalaiusega rongidega katset teha. Ja nüüd ongi küsimus, et kas me Eestis peaksime muutma rööpavahet, et need uued rongid saaksid sõita, kui me tõstame paralleeli rööpad, haridussüsteem, ettevõtete töökultuur ja rongid, uued, punased, pahvad porgandid, meie peale tulevad tööturule siirduvad noored, et kas meil oleks vaja rööpaid seada porgandite või osta uued rongid porgandite asemele, mis sobivad senistesse rööbastesse. Kumba me vahetama peaksime? Mida me tahaksime ja mida me suudaksime? Need on minu küsimused tänasesse päeva. Aitäh! Ära veel lahku. Kõigepealt aitäh sulle. Mina paluks osalejatel minna meie menti.com lehele ja sealt kaudu Tiiale küsimusi esitada, kui te soovite. Ja ma teile, nii kaua kui te seda teete, saan tagasisideks öelda, et sellele, ja siis puldist äkki saab selle küsimuse sealt ära vahetada, aga järgmise või eelmise küsimuse vastustest 80% teist arvas, et need huvireisijad, ehk siis need haridussüsteemi läbijad, kes hiljem samale ametile tööle ei lähe, on vajalikud. Nii et see oli 80% inimeste vastus. Aga Tiia, ma nii kaua kui inimesed küsimusi küsivad, tahtsin sinu käest küsida, et sinu see viimane õhku visatud küsimus, et kas siis vahetada rongi või vahetada rööpaid, et mis sinu enda hinnang on, kumba peaks tegema? Mul on selline tunne, et rongi meil väga ei õnnestu vahetada. Ehk et tark oleks sättida rööpaid. Sest et mulle tundub, et tuule suunda me muuta ei saa. See, mis tuleb tehnoloogiliste muutustega, see, mis on demograafilised muutused tegelikult meile tekitanud, seda me muuta ei saa. Aga küll me saame sättida purjesid, et me peame selles lihtsalt targad olema. Minu teine, vaatan, küsimus ei ole tulnud, ma ei tea, äkki veel tuleb, aga minu teine küsimus, mis sind kuulates tekkis, oli seotud sellega, sa päris alguses ütlesid, et muudatuste sees olles neid muudatusi ei näe. Et huvitav, kumb osapool, kas need noored, kes ameteid valivad või on asja valinud ja õpivad midagi juba, või siis meie siin ruumis olijad, on selline suhteliselt kehvem selle muudatuse ettenägija. Et me mõlemad oleme muudatuse sees, me justkui ei peaks väga head ettenägijad olema, ei noored ega meie, aga tõenäoliselt kumbki näeb paremini, et huvitav, kumb see võib olla, kas noored ja nendel on õigus või meie ja meil on? Ma ei julge sellele küsimusele vastata, sest ma ei tea, mis on tõde. Ma arvan, et see ei sõltu vanusest võib-olla. Et võib-olla see sõltub tahtmisest tundvaid püsti hoida ja siis aru saada nendest muutustest või neid ka tähele panna, sest et muutuste tähele panemine ja nendega paindlik kohanemine on minu meelest see, mis on paratamatu, millega me peame leppima. Ja need, kes lepivad, need saavadki siis võtta seda uut väljakutset vastu kui midagi põnevat, mis on vaja ära lahendada. Et mulle tundub, et see ei sõltu vanusest. Et ainukene kindel asi on see, et mitte midagi ei ole kindel. Aga meie küsimuste küsimine ka toimib. Meil on siia tulnud 2 küsimust. Küsime need ära. Küsimus number 1. Kui sul oleks võlukepike, millised oleksid rööpad ja rongid siis? Et kui sina saaksid neid muuta, milleks sa muudaksid need?
Üsna lühikese vastusega küsimus, eks? Ma arvan, et siin saalis väga paljud teavad, mis asi on elukestva õppestrateegia Eestis, et kõik need mõtted, mis sinna on kirja pandud, kuidas meil koolis on uus õpikäsitlus ja me kõik toetame noore arengut just sinna, kuhu see noor areneb, praktiliselt igat ühte eraldi, et ma arvan, et see võiks ollagi see ideaal, kuhu võiks jõuda. Siis on veel üks selline konstanteering, ta on küll küsimusena, aga huvitav. Kuna muutunud tööturg vajab vähem inimesi, siis võib-olla see rahvastiku vähenemine, mida sa meile veenvalt näitasid, polegi halb, äkki see on väga hea, et me kohaneme sellega, mis on väliskeskkonna areng. Nii, ja nüüd meil hakkas küsimusi päris palju tulema, me kahjuks kõiki ei jõua, aga ma valin siit ühe veel. Jaa, võib-olla need on, isegi panen 2 tükki kokku, et meil on üks küsimus populaarsel päevakajalisel teemal, et kuidas lumehelbekeste põlvkonda kaasata, ja teine küsimus, kuidas noored panna vastutama oma haridusvalikute eest. No, see teine küsimus ongi nagu vastus sellele, et tuleb panna vastutama. Aga kuidas? See on individuaalne, ei saa niimoodi, et on mingi mudel igale ühele, et kuidas ma iga lapse panen vastutama. Ma arvan, et see jällegi on õpetaja ja lapsevanema tarkus, kuidas see laps vastutama panna. Õigemini mitte panna, vabandust, ma kasutan täitsa vale sõna. Vastutust tuleb anda. Et kui vastutust ei ole antud, siis ei saagi vastutada ja minu meelest ongi lumehelbekeste viga see, et neil lihtsalt ei ole vastutust antud. Nad on saanud olla lihtsalt ilusad. Et kui nemad on lumehelbekesed, mille hinnanguga ma ise lõpuni nõus ei ole, siis mõtleme selle peale, et kes need lumehelbekesed on kasvatanud, et kus need asjad on pihta hakanud. Kes siis meie oleme, eks? Ja. Olgu, aga väga hea, siin on küsimusi veel, aga meil aega kahjuks ei ole. Sulle ka prillid, et järgmised ettekanded oleks veel huvitavamad. Aitäh! Aitäh! Suur tänu!